Iye, ọ ghi company nọ rrọọ, ma wẹ ne a yan nẹ. Levba sẹ evba, ma vbe Osaẹtin, ma guan yan nẹ. Avbe lawyers ọghe ima, ọghe erha ima, avbe rhie kherhe ba iran to be able to see where the company ma dey. Because avbe emwa ni ka handle ẹre, ma do ghẹ nẹ wẹ, ibelekpe iran fi. Levba sẹ evba, ma khẹke na do sẹ company baba ẹre wẹ ọmọmọ, ẹ te ọ ma biẹ. Ma do ghẹ, emwi ne ọ khẹke, avbe lawyers ima na, emwi ne ima khama iran nian, ne iran gu ima ru audition, ọni auditing. Ẹhẹn, iran ye audit nẹ, ne a ya rẹn wẹ eke ne errors ye, eke ne iran na mu ima ru vbe ya ne ima rẹn. Ẹhẹn, iran rẹn wẹ ọnii nẹ, then we take over the company. Osaẹtin. Vbene ọ khare, you don't have, wẹ i bother yọ, we handle it now. Of course, of course, yeah. Ọ yi mẹ tie uwa wa wa nẹ. Don't forget I read accounting, so it's also my field too. Iye, wẹ wa te nene, wẹ yo ghẹ ibiẹka nọ dẹ ma ye khian. We are matured men. Iran wẹ ne de a na mu obọ mwẹ wẹ. Ẹhẹn, erha uwa, ọ ye uwa eva ya rre. Ẹhẹn, mẹ khian ku emwi ẹre ria. And you are fair-minded, and when they worry, they bring up my swing up, okay, so once the era is over now, so we can think about that, that's all. Of course. Iye iran ya ku, I gele sẹ usẹ ye vbe mwẹ na. I ma ho ne a do miẹn wẹ emwi ọkpa ọ do gha ru iran ne iran do gha kun egbe mu or anything. At least wa eva i vbe sikẹ iran sẹ, ọ ya mwẹ ya tie uwa. Wa emwi khare, I ma gualọ ovbi ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ ne I mwẹ ne iran ya do gha khiẹ egbe, I ma dẹ need ẹre at all. Kọyọ, ma rẹn ẹmwẹ ne u ta. Ye, wẹ ọnii problem. So, vbene iran wẹ, vbene ọmwa ye da mwa, erriọ vbe ye. So, ivbi ruẹ ma ru ima anything, katekate ọghe imẹ ne ọ rrọọ, ọ ma ru mwẹ emwi dan. So I see no reason why ne iran na vbe do gha ru emwi dan. So ima eva love egbe mẹ, ima ru emwi egbe ima. Okpia ni wa ye orhiọn mwẹ ya, egbe mwẹ ya, ẹdagbọn mwẹ ya na ya ru ẹmwẹ nọ. I vbe believe wẹ irẹn vbe ya ru ẹmwẹ mẹ. So, everything do a hot egbe ima rẹn. Ẹ o ye, ọni, that one is far from it o. Ọma, problem rọ. Madam, ephone wẹ na, ẹ vbe fo vbe uwẹ. Mommy, te check followers mwẹ, data vbe increase nẹ vbe na. Ọ si ẹ. And besides, ọtẹn mwẹ ni ọ rrọọ mwẹ ekhọe nẹ. So we are good. Ọ ma o. Yeah, abi we like TikTok. Ẹ o, ẹ o, ma wẹ gbọ ni dẹ. Oh God. Iye wa fua ọnrẹn ne ọ rre TikTok. Wa vbe rre. Ẹmwata, orere rrọọ, ẹ? Oh. Ni sẹ uwa ẹjọ. Uwa ko awẹ vbe odọ. Ọ ma o. Message. Ọmọ na nọ. Mudia, mudia, kua ru. Wa khian table na. Unu ogo. After 11, ebo wẹ a khian table. Okay, then no, you see something. Owa na na, a ma kpolo ene na na. Jesus. Ekene mẹ tota ina na, dust wa vbe, uwe, eme wa tota ina. Dust gheghe lagha. E dust gheghe lagha. U mẹ ghe nọ ta. U ma rere gbe otu a, u zuọ a. Mọ guan wẹ na guan. By this time, ebu wẹ a do mu ukpọn na, wa do khian miserable, miserable table ma na. Ẹ miserable table a tie. Wa tie? Flat table. Flat table. Okay, no, na flat table, ọ sẹ ne uwẹ na do khian vbe ẹgbẹghẹ na. Ọ vbe correct wẹ. Sorry. Ọ vbe correct wẹ. Flat table a tie. E dust na nọ wa gba erha gba emwi na, ebu wẹ khian do khian wẹ. Eh? Ọ wọ sẹ yan wa na. Yo yan. Meaning you are the landlady of this house. Yo yan na. Abi? So you can just wake up at any time. Ya winna, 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 winna. Just like that. Ha. When you know you get out. Eh, let me know. Get out. Okay. Inu mu eji ẹ. Ewe ke na, I ma don't understand ẹ. Ghe koko nọ etu ebo do khian, ebo do khian ma na. Uwẹ ke ma tota isi e dust wa nọ. They give video na last line, no worry about. Ọtẹn mwẹ nọ brother ẹre vbe orhiọn. Eh, tell her that now. Vbene ọ ye na, mẹ mwẹ emwi wẹ mwẹ, ma wa rre owa. Eh? I te a zẹ yi o wẹ, ma kie store. You understand? They stay provision nọ, vbe kemikemi, a wa mwẹ vbe store ni. Nọ miẹn ke na rhie igho rre. My dear friend, emwi ne uwẹ mwẹ vbe mind na, ọ ghi mẹ mind for long. But ẹ i wa ya suẹn emwi. A i te wa ye unu wa ya fi moto a rrie Eko na. You understand? But ẹ i te mẹ wa mu vbe na vbe mind. But how do I start? Mẹ te mwẹ igho kherhe ni save. At least, u rhie ba ẹre, a ya suẹn. Ọni ẹre ne problem nọ rrọọ na. Mẹ mwẹ igho, mẹ mwẹ igho, mẹ na ya họ ukpọn lele erha vbe rhie khian, ọmọ ne ọ ma wẹ khian mu erha mwẹ, deghẹ ya gu ẹre mu, I ma mind. Imẹ ke na ya rhie evbare ni biẹ kan. Igho gu mẹ wẹ, ye igho a gha gu mẹ, mẹ keep ẹre, mẹ ya so gbe sẹ mẹ. Ọmọ, I sẹtin na, emwi ne ọ wa sẹ ma, since wẹ te wẹ joint business nọ, which is igho wẹ ma sẹ, ọni nọ wẹ igho gu ẹre. To start with. Ya wẹ journey of 1,000 miles begins with a step. Yes. Emwi ne ọ wa ru na de caravan. Wẹ nọ sẹ like caravan, wẹ te move at any time. Okay. But u na mu shop na wẹ, u khian do a hin the shop. Maybe ọmwa ni ma move, igho wẹ ni ọ do gbe. But ọ gha caravan, but wẹ te mu caravan ye anywhere. Wa vbe ghe wẹ ọ ma move na ọ ye wẹ, should move it. The property wẹ nọ, property wẹ nọ. Enu vbe a wa ru na, ka wa ya wẹ caravan ye otọ. Ẹnu mudia khẹ wẹ ọ ma gha big size nẹ. Start from somewhere. Wa ka wẹ, because eni igho gu wẹ na, ima ni igho ni a gu mẹ, dear sister. Emwi ọkpa wa rre mwẹ na gha hu a, ọ rhie igho ni. You understand? Wẹ kọka ya wẹ caravan ye otọ ni. Maybe before you know it, igho vbe rre, u ya dẹlẹ emwi yo. Wẹ ya wẹ. Wẹ wa vbe nice idea vberriọ, ọ ma tama mwẹ sin. Sister, mẹ gu wẹ, gu wẹ na, mẹ ghe gu mẹ. Kọ mwẹ mwẹ igho ne ọ wa ya ta wẹ, I be wan do business. Ọ na wọn rere ma gba ma. I'll start from somewhere. Yes. Since advice ne uwa rhie mẹ na, I wa stand by. Ọ wa ma vberriọ because I keep igho. O. Ọ ma sẹ, ọ wẹ sẹ. Rhie vbe nẹ. Ma vberriọ vbe nẹ. Ẹ kpa, ẹ nu wa te business na, wa kpa. Ma vbe gist. Rhie ma. Go yo. Emwi iran ne ọ khare. WAEC. By the grace of God, ẹ i miẹn wẹ te igho ne gu mwẹ nẹ na, but emwi ya ye uwẹ ya ẹtin rẹ WAEC ni. Ya wẹ anything by thing. Ẹtin Osanobua, igho ne iran ladian. Because de evba ni ọkpa i sẹtin vbe ru sẹ. At least u vbe rẹn wẹ that O level ọrọre nẹ. Because ọmwa te wa rre agbọn wẹ at the end, ẹ do, ugbẹba wa vbe rre ba nọ khian further. A vbe rẹn ne ọ ghe WAEC ni ka wa vbe online nẹ. Ma understand. Any problem, wẹ gie ọnii vbe shake wẹ na the year. Osanobua ru nọ na. Wẹ sẹ, sister. Yo. Mẹ wa ti vbe ru nẹ. Ọnii vbe problem vbe aro, kevbe ọkpa vbe ya gualọ emu na, de te khian wẹ winna o. Kevbe na ya na vbe ti vbe a miẹn igho kherhe kherhe ne vbe ya support. Osanobua ru ya. Wẹ sẹ, sister. Sister. You know, give me that one, sister. But mẹ sunu ezigbo na, hey God. Mẹ de wa je school. When school me a je, get me wa arrange, ebi nọ rọ, hey God. Egbe a wo wa, wa hẹ na. Wa worry. Kẹ kherhe, wa is ezigbo. Egbe a wo wa na. Uwala, vbe ọ mobọ mu yan wẹ? De emwi ọkpa ne ọ mobọ wa mu yan wẹ, de isi ne ọ mu yan wẹ ne gia zọ na? Uwẹ mwẹ mwẹ a? Uwala vbe te emwi ne ọ vbe lodẹ, wẹ mi gu ne ima vbe guan na, ne irẹn vbe tọ ọghẹ ne ọ vbe le the same side ne ima le, ẹmwẹ ọghẹ ẹ guọmwa o. Ẹghẹ mẹ na ta wẹ ima eva kpa iye ghẹ te wa biẹ nọ rẹ wẹ. Edoyọ. Because Edoyọ ye na. Iye ya Edoyọ. Ọmọ vbe work. Iwinna yẹn i wa khin. E stress ye wa, Edoyọ ye ma vbe work ye ye. Osanobua. Primary 1, primary 2, primary 3, primary 4, primary 5, primary 6. Ọ ma ye ya kọ eze de school mu ajo, school ne la bi ma jo, ọ wa jo. Yẹn ni ajo na vbe tọ ẹn nene ebe o. Sister, ẹ ya gbe wa. Iwa, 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 wa vbe suẹ, wa vbe suẹ. Ya, wa do wẹ. Saito, I do ghẹ avbe staff ni ma mwẹ, iran ma bun sẹ. Wa khẹke na employ staff by staff ne ọ ka rre otọ. Rhunmwuda vbe iwinna ima, ẹdẹdẹ gbe a ya demand. The higher the demands, the higher the staffs. Avbe staffs ni ka rre otọ ni, ma khẹke na do a lu iran, ọ do ye vbe ta overwork iran. So, ọ khẹke na viọ emwa gba company. Okay, well, do have remember, you know, your opinion is what you follow now. So anything we guy to you, it's fine by me. When you say my opinion is what the why, or you will say, we have more ba, or in your company. Okay, you are the director now, or No, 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 I don't want you to say that. Two heads are better than one. Vbene company ni ye, wẹ a gu imẹ a run ẹn, mẹ na run ẹn, ọ na rhiẹnrhiẹn. A run ọkpa yan company. Fine. So what we now will now employ more staff? Yes, and I'm seeking your opinion on what to do. It's fine. I will always go by your opinion, but it's okay, bros. Ma, even kaka ma, It's okay. La, vbene u ta na na, it's fine, but mẹ ma ni mẹ tobọ imẹ handle ọnii, ọ khian handle department ni. Khama Osaike mwẹ wẹ ne ọ viọ emwa ba company. In fact, I'm not supposed to be talking about that now. You should handle that. Problem, problem, just seek for one, Not we, you. Okay, yes, I will give the order when I get to the company. Hello. How are you? Baby. Yeah. We're full with You're fine. So how you guys doing? Yeah, fine. Akoyo. Where's my mom? You. Oladia. Okay. Oladia. It's fine. Honey. Iyore. Why is your face like that? What's the matter? Not one. Yeah, you know, not me. Yes, na. Ọ khẹke ne ọ nọ wẹ na, because I tama ruẹ wẹ ne u rhie igho mẹ. Wẹ emwi ne iran ye igho ya ru. But what did you do? Did you transfer the money? You only told me I will transfer the money. Then you go transfer it. You want me to be left out now? No problem. Abi, come on. I khama wẹ na, I wẹ ne u zẹ egbe kugbe. Ya wẹ nẹ, igho, I gha gbọn ni khian ma wẹ ne I transfer. Bros, let me see. Yori, don't worry. I will make sure you transfer the money to you this evening. One, or you send me over. Bros, we will send. But that's not enough for her to start squeezing. Babe, ọ ma ya transfer money. I will be inside. Is there any food to eat? If you transfer it, I'll be happy. Maybe. Ah, wow. Mama. He has the money. Yeah, why not? He won't like dey on. What's stopping him not to send the money immediately? You know, your account, okay, I will still transfer it. He has not transferred it. Or your account, Ẹhẹn. Oye. Kọ. Ohi. Sister. Sister, mother. What's up? Ekhue muẹn, I ma understand. De emwi ne ọ sunu? Ema eva keke ne ọ rre ne store na. Ah, emwi ne ọ wa ta na, I ma like, ọ ma ye mwẹ, ọ ma ye mwẹ tama ẹn. Ah ah, wẹ i rre evbare? Ọ wẹ iran viọ emwi ya ne ọ rre store na. Ẹhẹn, ọ mwẹ right. We are friends. U understand emwi ne I ta na? I ma like ẹmwẹ ne ọ wa ta na, I ma like ẹre. Ọ ma, emwi ya ne u wa le, ọ ya viọ. Viọ ne ọ khian na. Gie nẹ na. Mu, emwi ne u wa le, mu. Arubara, u mu arubara. Ya mu ma ya le. Melody. Iye mwẹ gha gu mwẹ guan ban. Kọ e complain ne ọ gha complain about you, I don't understand. But can I go Jerry? What's so, why are you so lazy? What's so, you know, what's so na iwẹ? Eh? A wa yo, wa yo ru ye ukpolo u ka mudia kọ, ne ọ ma so de 12 na gbe ya kpa owa rẹ ne u kpa gbe bed. Eh? Iye mwẹ do gha complain vbe ọ ne ọ wẹ gha too much gbe, wẹ yẹn mu obọ complain vberriọ. Eh? Wẹ no like you well. So no get fi orhiọn werriẹ da wẹ. Ọna ọre gui, ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ yeye. Obọ mwẹ vbe ma wa rọ mwẹ sẹ otọ. I ma emwi ne iran ya ru ẹvbo ima. Ya wẹ ne I wa tobọ, mẹ wa khua mwẹ tie, ọre na mẹ te iran mu igbe ne ọ khua yan ẹn. Vbe wẹ ọ vbe do rhie ẹghẹ yọ nẹ o, ọ kpẹ fua rri, ẹko do a khọ mwẹ do, ẹko do a khọ mwẹ do, I vbe suẹn ya mu emwi. Idiọma ne rere gba na wa yọ rre vbe ovbi ohin yẹn kpolo. Ẹ na wẹ ke bọ inu egbe eva ya mu na. Ẹghẹ ne ọ wa vbe ya release mẹ, wa vbe zẹgẹ, wa vbe ya ẹre. Ẹvbo wẹ na da rrie owa na, wo te a ya. Ogun wa da wa rrie, wẹ iye mwẹ na rrie wẹ, wa ya, wa winna. But after some months, ne wa fi werriẹ. Uwẹ emwi ne ọ sẹ ne I na ya vbe ẹghẹ ne ẹvbo ima, iran ma rẹn ghi kpa nẹ vbe owa. Iran ma ne iran wa ya rẹn wẹ Melody kpa, ọ rhie si ẹvbo, ọ ya gualọ ima vbe agbọn, iran wa viọ aro yọ mwẹ egbe. E wa nọ. You know what? I ma ho ne that nonsense, I ma ho ne ọ gbe sunu la wo. Wa kpagbe ovbi owẹn ne ọ keke ne u ka ru. Ẹ ghi ye ne u do a khama wẹ, ne u do a correct wẹ, okay, a wẹ nian. La o, brother, please. Ọ khama ọtẹn nọ deba ne ọ wọn ni mẹ khian like ẹ, wẹ ne ọtẹn mwẹ nọ diọn ni ji ẹ. So, la wo, wo fi obọ werriẹ. Please. Ya vbe call iye mwẹ, ne ọ vbe khian ga egbe ne imẹ, mẹ emwi ne ọ ghi sunu egbe wọ mwẹ. Iye a khian rrie. I khama, I tama wẹ wa ta wẹ a call iye wẹ. Iye a khian go do wẹ do winna. Mommy, ọtẹn nọ din ta tẹmwẹ so ma wẹ, rẹn wo ne ima kie branch ya Asaba, ọghe business ma, de client ọghe ima na vbe Asaba, so that iran to take that stress ne vbe ya die to do a, give ma patronize ma, that kind thing. But mẹ do khama wẹ nẹ. Ọ ma khama wẹ, but Asaba ma rre egbe. Oh, ma rre egbe, wẹ ma vbe client bun vbe Asaba, so. Well, well. At least, a client ne uwa mwẹ vbe odọ, iran rre do a gu uwa de goods vbe edian. So it's better off. Yeah, it's better off, but ọ khẹke ne ọ vbe kie branch of, at least ma vbe have branch different places. Ma khẹke ne ọ wa pack up woman a basket of, ma khẹke na. At least we should establish somebody somewhere else. So, ọ na wẹ ima sẹ ke branch vbe Asaba, so that emwa ni vbe ke odọ ni rre, iran te wa vbe a patronize branch ni evba ni. I think vbe staff eso ne ọ rre dia, a deploy iran rre Idobi. At least, it's a better idea. Ọ sẹ mẹ khama, ma do khama wẹ nẹ, odọ ma khama wẹ. I don't know. So, ne u ghẹ ghe. You get, wẹ ghẹ most of our clients, Asaba iran kere. Ẹhẹn, ọ sẹ ọ na wẹ na vbe ke branch odọ ni, so that iran wa vbe a patronize company ne ọ rre odọ ni. Iran vbe bother ne iran vbe a die do. You get? So, they can now deploy staff eso vbe do have iran rre odọ ni. They will understand the business. Iran vbe a rrie evba ni. Ma khama wẹ, maybe ọ khama wẹ sha. Ọ ma, ọ vbe ma, wẹ distance mẹ obọ like ẹre uwa. If you want us to remain here, we can. We can remain here. Like you go here. Ma te a rre evba now, but it's all good. Ọ ma, problem. You are good. I'm okay. Obviously, you are good. So, Write this down. Ọna te mu si, ọkpa nọ, iran te wẹ na go with, iran te peach and another color. Because this one is more like gold. Vbene I ho ne I ya ru marriage na, I ma need a do a ru marriage, it should just be perfect. Brother. Brother. Ma? Brother, ghẹ, I mwẹ emwi ne I ru ni tama wẹ. Okay. Yeah, brother. Ẹ te wa gua plan marriage ọgua na. Sokpan, Usẹtin mẹ ma khama mwẹ dẹ wẹ, erriọ irẹn ọnii marry mwẹ, ọ ne ọ ma vbe tell ladian one day, ọ ma vbe try, ọ ma da mu ẹdẹ. Wa ni ho tẹn mwẹ. Iyobọ te Usẹtin khẹ ne I ka ru marriage ọgua, ọ ghi mẹ ni. Before ke do a plan uwẹ ta na. Ọkhọ ẹn. Ọ na do wẹ miẹn wẹ vbe ye vberriọ ni wẹ te ọ nu, zẹ vbe ọtẹn nọ diọn ne u ka vbe ru marriage nẹ. At least, ọ vbe tell. I understand. Ọkpa nọ, ọtẹn mwẹ ni, ẹ i vbe ọmọmọ. He knows what is good for him. Iyobọ te ọ mwẹ emwi ne ọ khẹ, ọ ma na ọnii, u vbe zẹ egbe kherhe. Ẹ gha sẹ, ọ wẹ ne ọ khẹke. Ọ wẹ mwẹ wẹ na, he loves you. Every time ọ khama, I will get rid of you. I will get rid of you. Oh, no, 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 he's just joking. Ọ wẹ ne irẹn pull legs wẹ. Wẹ ma rẹn ghẹ okhuo, a danmwẹ okhuo ghe. A ma danmwẹ ẹghẹ, a rẹn dọ mu ni ẹdẹ mẹ. I ya ye vbe ọnii ọtẹn mwẹ vbe ru, vbene ọ vbe khin mẹ na ye na na ne I ya rrie na. Ọnii, ma bu ẹguan. I danmwẹ egbe nẹ. Ẹ na ke suẹn. Egbe wa wo ye te. Emwi na wa jump into. Egbe wa. Ọ kevbe do sake stage ma nọ. Mẹ ka vbe zin egbe. Wa ye zin egbe. Ma gha iwọ ghi ma nẹ hẹn, wa vbe do a tọ uwa. Understand? Take it from the boss. So, ọ bu ẹguan nẹ. Zin egbe, calm down. So for the now, wẹ ka wẹ asoebi lele mẹ. So I wẹ imẹ nẹ dẹ, wẹ do wo wẹ. Ọma. Oh, zin egbe ọsẹ. Ọtẹn mwẹ a khian rrie obo. Ẹ i rọ mẹ, I don't have the power to ka wẹ ne rrie ne ọ rrie. Ọ wẹ ima like ẹ, ya ma force ẹre. No, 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 my ọtẹn mwẹ, okpia nọ nia, a man has to play around. Ọma, ya sọ ghi iran, ya mu aro ye. So, that. Ayo. Wa de. Iye te bọbọ na mu, ne ma fo. Vbene igho mẹ i mwẹ wẹ na. Sister kpọlọ nẹ, a joke na joke. Emwi rhọkpa ne ọ wẹ ẹre. Iwu, at least na emwi ne igho ne ọ rre otọ na. Ẹgbọn mẹ vbe do rhie emwi, ibiẹka na vbe do rhie emwi. Ọ rẹ sẹ na te mọ ne ọ gbọn ẹhẹn, imẹ kẹrẹ vbe fian ha vbọ, you understand? Ọ ma ma kpọlọ gbe six five nọ. Six five. Okay. 5,000 wa rre emwa na na. Na wo, vbene wa ya mwẹ na mwẹ obọ, I ya rrie egbe. Igele. So, I ma ho na miẹn wẹ, vbene ọ rhie vbe do, vbene I ka sẹ vbe ne ọ gba vbe six five ne kere rre. A ho avbe emọ unu na, I na ka rre dede 5K nuẹ nẹ. Ọ sẹ. Ọdọ ni, ọ vbe kẹ one five. Wẹ sẹ, wa ru ẹban ẹ, I gue na. Ẹ wa. Eke na na dẹ kue na, vbe na dẹ asa. Ẹ kọ vberriọ. Ọ ma kere, e one five nọ ru wẹ vberriọ ni. Eh? Adesuwa, ẹ o na. Iwu ba gbe. E time ni nu wẹ rhie ne ima ne wa do ya pay igho, ne u ẹse ne u mẹ na. Ọ wẹ vbe do ye ho 1.5 nẹ. Ọ sẹ mwẹ rhie. Wẹ sẹ kakabọ. Wẹ wẹ sẹ sẹ, at least. Ẹki wẹ na tọ khian vuọn yo. Isẹ o, isẹ sẹ mwẹ. Wa e de ọ cheap, ọ khian khian ọ gha. Isẹ, isẹ. O ma de mi o. Iye mi, a de, a wẹ ọ yọ chair, wa sit down. Ọre, ete. Okpegbi! Ye do. U love me? See, I am going to marry you. Me, I marry you, wẹ sẹ owa. Ye do. What's a 90 motor way? Iwa mo ọgọ Ghana nọ. Ọga German. Ye do. Gateman. Ah. Ena. Ah? De emwi ne I bẹghe na? Enu dẹghe. Ẹyin ni. Jaji, ẹyin ne u bẹghe, ẹyin mẹ. Gateman. Ọmwa ma mu wẹ, orere ma gbe kọ wẹ, na wa mu okpo na mu a die uwu compound na. Who give you the audacity? Who give you the audacity? Dọ nọ dia enu. A o, ne mu ekita je compound na, ne u de ka wa ba gbọn. Wa lọghọ na, I wu zuọ, I wa khian. I wa khian. Oko, u gba gbe girlfriend mẹ guan ya. Ah, I rre emwa wẹ na ye rhie obọ kẹ, ọ ni kuọ bi yọ. Kọmọ rhie obọ ye rre. Ọ gha ka wẹ a. Ẹgbọ mu ẹ. Wa fi ẹre. Ẹ, wọ́n ti yẹ fi ẹre. Wọ́n ti yẹ fi ẹre. What, what reason? Ẹ girlfriend mẹ. Who give you the audacity? Ẹ jẹ́ audacity nínú ẹ. Baby girl. Yeah! Melody. Ma. Melody. Ma. Melody, de egbe ne ọmọ ẹre. De egbe ne ọmọ ẹre. De egbe ne ọmọ wa vbe gate man rhie ba ẹre. Mommy, I na tama wẹ ẹki ne gate man ni ba, ẹki ne ọ do. I na tama wẹ emwi ne ọ ma mu orhurhi ma gbe kuo ẹre, ọ na mu okhuo, ọ na mu a die uwu compound na. Ọ na mu okhuo a die uwu compound na, and I walk them back. I have the audacity to walk it back. You shut up. Who gave you the audacity? I don't get it. Ẹ wẹ mẹ boundary wẹ wa na. Sorry, sir. Eh? You have the audacity. Ẹ wẹ ko, yo ba wẹ tu no wa mu ero vbe vberriọ. Brother, Ọmọ ẹ mu girlfriend ya ti wa, why no mu are ukwa? Abi ẹ wa na stage. Brother, mẹ vbe nọ vbe je, wẹ vbe ghẹ ghe, o egbe da ya bo yẹn nẹ do, mẹ vbe nọ je ya. Kunwẹni. Mommy, I don't understand this girl anymore. I don't understand Bonari. Ẹ, gate man na mu okhuo rre, de nọ kan wẹ vbọ? Why can we yo? Vbọ kan wẹ kan ẹn? They can get, they want to kill me one way, can not kill one. Okay, ma, okay. U bẹghe na, u see, I will do report my mommy wa. Ma ke go to report my mommy. Ọ vbe nọ wẹ ya. Vbọ kan wẹ kan ẹn? Melody, owa na, egbe ẹgbọ wẹ nia. God forbid, u na mwẹ wa ni dan. Erha wa vbe dan. Wa wẹ egbe gie ọke nonsense. Te a khama mwẹ wẹ ne u kpa ye owa na rre. Mummy, la, ẹ ghi sunu. Because it's getting too much already. Mummy. It's getting too much. Since u ma ghi owa na. Mummy, Daddy, la, ẹ gui, sorry, sir. Avbe wẹ na vbe ghẹ rọ vbe ọghọ mwẹ vbe rhunmwuda wẹ, ẹ mọ yan wa. Melody. Ma. E gate man vbe rre owa wa. You never can tell. You never can tell. God forbid bad thing. Ah, brother. Wẹ vbe ghi mẹ nian, ọ vbe ma tọ ivbe khọ. Ọ khọ ya ni be a, e gate man. Ọ ke gbe yi ovbi ọkhọ na. Lawa, just leave this place. Sorry. Ah, Melody worldwide. Awa. Can you imagine? Egbe wa wọ mwẹ. Give me the money. Egbe wọ mwẹ. Egbe wọ mwẹ vbe mwẹ. Ẹ ghi orhiọn rhie uwu ne rrọọ. Esther. Wa de wa lẹ store ọghe Adesuwa rre. Ọni rre egbe, sister. Ọ rre egbe. No problem na. Wa sẹtin vbe miẹn vberriọ, wa ma rre, wa rre TV. Ya ya te wa miẹn emwi evbare. Since wa wẹ ọdọ ni rre egbe, ya ẹ wẹ. Sister, ma de ma sẹ na. Better. Ma na. Wa vbe zẹgiẹ o. A vbe zẹgiẹ, zẹgiẹ ma ya zẹgiẹ, ma ya zẹgiẹ. Ọ wa ma. Jeremiah. Shut up! Shut up! Ọsẹ, yeah, no. Ọsẹ. Dọmọ, dọmọ. Ọmọ bọ sunu wa rẹ again. The girl. House girl. E Melody. Ah, oh, e Melody, ọ ghi wa re, ẹ i mẹ khin. Epa, wa tọ kpẹ sa. With all due respect, the Melody don like me, ọ tama mwẹ. Don trip me, ọ tama mwẹ. Ọ ma miẹn ọmwa trip na. No, e Melody, e girlfriend mi wa re mẹ, Melody wa jọrọ. Girlfriend? Yes. E Melody wa jọrọ si ma. No, no, no. Ma understand. A girlfriend wẹ. Yes, sir. Iwinna na mu wẹ yi ma na, iwinna girlfriend nọ a? Ao, epa, wẹ vbe tama vbe ẹdẹrriọ wẹ I khian ma nẹ ni. Wa I khian ma, owa ma khẹke ne u do a, ne u na wẹ mẹ boyfriend vbe girlfriend ya. Eh? The right thing ne u ya tell me girlfriend owa na. Sorry, sir. Girl na ka ogia okeke. Ya dẹgbe họn. Ya dẹgbe họn. You won't like me. I te wẹ mẹ agbọn wa argue yourself. Sorry, sir. Wẹ vbe tama mwẹ ẹdẹrriọ wẹ I khian ma nẹ ne I gualọ okhuo rrie o. Hàn? Avbe ivbi ọdafẹn na tẹn mwẹ ne ima vbene iran ya yin. Ọ ni obo dan. A da ya wẹ, vbe na ya friend girl wẹ ni, girlfriend wẹ ni, ọ si mẹ friend. Melody ọ yin. Ọ zagha gha gbe. Iso wa egbe wọ mwẹ, egbe wa wọ mwẹ. Mẹ ne mẹ ghi ye vbọ na. Do wọ mwẹ ọkpa vbe nọ, ivbe mẹ sisi egbe ọmwa mwẹ. Ọ wẹ te ima rhie mwẹ ya, mẹ wọn, egbe wa vbe ọkhọ mwẹ. Etọ ghi biẹ ka rhie ivbi ọkhan, ye te ya tama iran wẹ ne iran rhie mwẹ, wẹ ne iran wan mẹ. Do wa wọ mwẹ. Wẹ sunu na, mẹ ma understand. Mẹ rhie mwẹ ya di. Ota. Ize ne iran khian vbe otọ na wẹ nọ, na wẹ iran wa manage wẹ ẹdẹ a gbe. Ẹdẹ gbe nẹ na. Ẹdẹ gbe nẹ, a ghi ta wẹ sister vbe a lẹ, vbe a lẹ, vbe a lẹ, ya lẹga vbe owa. Lahọ, lahọ, I ghi ka gu wẹ dee ne I kuẹ lahọ. Wa lẹ emwi eso, emwi lahọ, ya lẹ. Amanda, wa guan vbe ọ dan mẹ. I ma like emwi ne u ya guan ẹn. Ọ sẹ ma khin na. Ọ ma keghi ne u ra take permission, u ke a sẹ emwa na do a viọ emwi ne uwa le na. I ma like ẹre. Igho ya dọ, igho ya dọ, mẹ nọ ye ne imẹ ya gbọbọ gbọbọ wa le. Ẹ tama wẹ wẹ khian dọ na, khian dọ na. De ya viọ ẹfe ne I ghi rhie igho ne u ka nọ ye. Ka sa na, igho la obọ, u ka rhie mẹ na, abi? Ẹhẹn. Ọ nọ wẹ ọkpọkpọ ne ya họ ọkpọ na. Ivbi ọkpọfo na, wẹ rhie nọ cash gu irẹn, ete iran transfer. I ma transfer vbe na ye na. Igho khian lo, ọ khian lo egbe vbe uwa counter. Ọ na wẹ iran rre vbe ota, iran vbe gualọ eke na vbe lu, gualọ cash vbe iran rre, iran rre. Ọ rre nọ, no problem. Wẹ ya viẹ emwi. What are friends for? Wa ni, ẹ ma like ẹre, eh? La ọsẹ ne u ya viẹ emwi ne u a viọ. Emwi wẹ, u na miẹn ọmwa mẹ wẹ nọ. Ọmwa smile. Ọsẹ mwẹ na. Ya o. Just a phone. Five star. Emwi ya one five. Baba. Bẹrẹ wa sa to ye. Amẹ mọ si ẹ. Baba. Uwẹ sẹ. Yo de mi. Ẹ, yo de mi. Ẹ wọrẹ ya wa. Ẹ wa khian. Wa sa. Ya, ẹ wọrẹ ya sa. Wa. Uwẹ sẹ kede. Baba. Baba. Okay. Baba, bye bye o. No. Wala. Sister. A na miẹn igho nọ ya sa. Ah? No be me, sister, we dey get school. Yeah, yeah, yeah. Ighe school. Uwala. Wa de emwi ne okpia. Wa ma rhie evbare fo. Wa de ne okpia. Emwi rhọkpa i Lagos. Emwi rhọkpa i guẹ. Wa rẹn, ọ ma nọ wahala. Igho ni, sugha ni. Rhie mẹ. Rhie mẹ. Wala, rhie mẹ. Sister, rhie mẹ. Rhie mẹ. Sister, ya rhie winna. Ka yo obọ. Rhie mẹ one five. Rhie mẹ. Do wa nọ hin. Rhie mẹ. Iwala. Wa bu ẹ na. Bu ẹ nu rhie, emwi ne ọ da obọ mwẹ, nu ya collect obọ mwẹ. Sister, ọkpa ne mẹ ghi bẹ. Sister. Wala. Wala. Wẹ ne igho. Ah? Obọ mwẹ wa ya do a de emwi kuẹn. Uwẹ, u miẹn okpia wa mẹ to settle iyeke. Brother, wẹ, emwi ne ọ ma nọ wẹ, u na suẹn kẹlẹ, u na suẹn kẹlẹ, Iwala. Emwi one five, ọ na wa mu, emwi one five mẹ, ọ na mu kpa. Wa rhie mẹ, rhie mẹ. Ya rhie mẹ, sister. Wala rhie igho. Sister, okay, sister, mi a rhie mẹ, a rhie mẹ. Rhie mẹ. Sister na. Sister, wẹ, oh, enu ne uwa o baba na, oh. Sister na, wa bi ọ. Eh? Emwi lọghọ. Rhie mẹ. Eh, ma na. Ne pant mi, pant mi vbe jọ, iri ọkpọ ivbi agba mi dia ne. Eh, iri ni ya kie. Ya kie. One five. One five, vbe mẹ Iwala, wa mi okpia.